March thla ni 25, vancungmi thawngthanhnak. Mary an timi nungak thiang sinah thawngthanh dingah Pathian nih kilvengtu vanbawi Gabriel kha Nazareth khua ah a rak thlah. Cu ngaknu thiang Mary cu David hrinsor a simi Joseph he aa hammi a si. Vanbawi cu Mary sinah a ra i, "Vel he a khatmi nu, na cungah thluachuah um ko seh. Pathian cu nangmah he a um," tiah a ti. Mary nih cu bia cu a theih tikah a awlok a chong i, cu bia cu zei bantuk biakchawnhnak dah a si hnga tiah a ruah. Vancungmi nih cun, "Mary, ṭih hlah, Pathian lung na ton. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai. A min ah Jesuh tiah na sak lai. Cungnung Bik Pathian Fapa tiah an ti te lai. Bawipa Pathian nih a pa David ṭhutdan kha a pek lai. Jakob tefa kha zungzal in a uk hna lai i a pennak cu a dong ti lai lo," tiah a ti. Asinain Mary nih vanmi sinah, "Cu thil cu zeitindah a si khawh lai? Pa ka hngalh ṭung lo," tiah a leh. Vanmi nih cun, "Thiang Thlarau na sinah a phan lai i Cungnung Bik thil ti khawhnak nih aan khuh lai. Cu ruangah a thiangmi fa a chuak hngami cu Pathian Fapa ti a si lai. Ngai hmanh, na rualchan Elizabeth zong a tar hnuah nau a pawi. A cing an timi kha atu hi thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian caah a si kho lomi zeihmanh a um lo," tiah a ti tikah Mary nih, "Keimah cu Bawipa salnu ka si, na bia bangin si ko seh," tiah a ti i vanmi nih cun a kaltak.